Apa makasui jo makna dari de ulah kilek loyang, intan basangko kilek kacau. Apa tu mak? Awak baju awak lah doh. Ya, Harganya 360.000. ya, Datang orang menawarkan baju, ya, harganya 200. ya. Hampir separuh. Onde santiang kecewa. Lupa awak baju awak nanti 360.000 di rumah. Oh, Iko didefinisikan kepada situasional hari kini. Dek karena banyaknya barang nan dari luar. iya, Dek karena banyaknya Sarawak nampak kata-kata bau Yo. datang dari luar. Yo. Awak lupa je pakaian Minang awak nan sesungguhnya kan iko contoh nan sakah bana dalam negeri ini. iya. Ada. Jadi Iko kondisinya. kondisi Jadi sabananya bagi cik mak tadi, iko go barangnya lah do dinyo narancak. iya. Cuman dek karena kilek loyang, Iya. lupa bawa iko go intan. Iya. Basangko jo iko go kacau. Iya. Sehingga beliau mau rekonda, awak pernah baca cerita dulu mah. Mamaknya santiang. Apaknya santiang. Lupa bertanya ke mamak japak agak. Hanya tanya kurang lain. Boleh mereka karena iko. Iyalah. Dek ulah kilek loyang, intan basangko. Kilek kacau. Kalau intan juga kacau lebih rancak intan. Iya. Tapi kece awak, iko kacau. Iya. Gara-gara si kilek loyang. Iya.